Lagi berkumpul semua. Berkumpul, pas nampak main ke bawah. Ini ada Rizky Bucin, sudah lama saya tidak bertemu, guys. Ternyata dia semakin banyak perenah. Iya, perenah. Ya, pas jago. Tuh, guys, suasana tren lapangan Mortaji. Cimurtaji. Halo, Pet. Pet. Selamat siang, Pet. Gimana punya kabar? Labu kurang ji labu, burin pecah aja. Kayak Anda ya? Ondem. Cuma kepe di story. Di mana? Bila? Neng kandeng. Mak bongkar kandeng iki. Sogok dah. Polè, sogok polè, du kalè. Ada bongkaran yang kedua. Pada kedua, menurutku. Oh iya deh. Di musa ada sini kok. Ada. Takut teh bobok kok lepas. Aku ini pribadi. Marina. Kok di sini nggak ada? Ini guys, si tukang bucin nggak datang. Mon tadâ' padâna. Anu. Iya, beda. Sapa? Pakualam, Pakualam. Oh, ya, ya, ya. Ya, ya. Doblek. Marèna, Pak. Molè marèna, Pak. Naong, ya, mon panas molè la dilla'. Ya, ada streaming ya. Ini, guys, Lombok Bali. Iya, meler. Meler goceng. Ini apa, deh? Ini siapa, deh? Paku Alam. Ya, ikut latihan, hajar bos. Sekon terbaik. Paku Alam. Oh, Paku Alam. Pet, Pet. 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 Karpet soro mandi jan ya? Daniel Heri siapa nih? Tolong madim jan. Apa yang gimana? Halo, guys. Nah, beda, nah, beda iya. Mak bilu dah. Ah, bener bilu. Ganteng, guys. Ganteng sekali, guys. Nggak jelas dong. Ondem lah, Mas. Dinda Deki, Dinda Deki siapa? Iya, ondem. Ondem pas obon. Karpet dia pas gentengan Nom Ramli. Karpet kamar ya, ta' karpet ya. Pet, Pet, banyak sing tanya bukan, Pet. Ya, ta' karpet. Bocah-bocah alang ya. Ah, guys. Iya, guys, saja gaya, guys. Ini Mas Doni, Mas Doni. Mas Doni, Mas Doni. Ubah rambut. Halo, Firman Detoy. Kabâlâ ka Mas Doni soro grebek Din Arif. Arif siapa? Hah? Ya, Sandi, Sandi Bali Lombok. Bali Lombok. Wait, wait. Dia kucing. Kak Dul syuting, Dim. Ria. Ya, Pak. Firman Letoy, Kak Dul syuting, Jan. Mas. Sandi, anu, re. Mas. Buja, Sandi Buja. Mas. Ya. Kucing meler. Juragan kacang. Juragan kacang, kacang lecet. Paling jhuko'. Paling jhuko'. HP Mas Pak gawe main sorot ke satu. Wah, tretan. Terus grebek, arè tukang ngocol. Rowa arè Sator. Tuh, guys, Sapu Jagat udah berangkat. Aku main mulu. Guys, Sapu Jagat. Ya, hadir juga, bro. Marèna. Ojhân, yâ. Rèsèk la, yâ. Wah, bâdâ pajung di mon kala. Oh, di bener, ah. Aman. Karpet, bânnya' sè tanya bân, Pet. Tiga proyek, Chan. Ya. Ta' nemmo cicilan HP, guys. Ini serta cicilan HP, nemmo cicilan. Proyek, Pet. Proyek. Apa? Hah? Pena Mas. Oh, Surya. Jadi mas apa lu? Pet enggak lupa, Pet. Aduh. Arang kok udah ki. Ketahan toko beri kemenca. Abang, kok sih labu? Main rar sih. Tahu gak berapa gila, Mas? Ben siapa nih, Mas? Jadi Mas Sero? Blu, blu. Bae, sik, sik, sik ada. Oh, 21, pas. Ya, Bapak Ikhwan. Sè andi' anu, es dawet. Kiri sih dapat di raja nih, guys. Resik, resik. Pak. Bapak. Melè jilat, Pak. Melè jilat. Cuma lho. Mesin tadâ' melè lho. Nyaman ka Mas Doni dia. Arapa? Arapa, Jan? Ojhân, ojhân. Pajung bâdâ, Bang. Mau pajung? Ejok. Bânnya' sè, anu. Bânnya'. Kerupuk. 13. Bâdâ dimma? Rama aja. Bâdâ, bâdâ, Luna Maya. Rama aja, Rama aja. Mara kok ngala' pajung, Teguh. Dimma kon, Teguh? Ya, ka Dika, ya. Bâdâ dimma? Bâdâ bâri, anu, duit. Duit apa? Duit, duit biasa. Mah. Gas, sapu jagat. Nonton, Pak. Ini, Pak, Teguh, Pak. Bân ta' tengngen ka tang helm. Kala' so tripod, Dim. Ojhân berarti itu sekalian lagi. Mulai tadi. Lah, mulai ya. Ojhân. Halo, guys, masker, masker apa? Ya. Nanti pada ya, pada pasang ya, kan. Ini sih gitu. Udah orang mau di mas, kena. Di mas, Pak. Mas Doni, iya. Lo kok nangis? Mama, tangni, tangni. Cok, cok. Iya. Enggak tahu saan. Coba lik, Bon. Suruh mengerang, aku tak tahu. Kerupuk ya. Ada iya. Buka, buka, Re. Ini sepasang ya. Trenan, Pak. Dimas, Dimas. Rusli, Rusli. Rote kok. Bân linja kok dâ' remma kok ngakan dâ' remma kana. Kakan li, cè' mataè li. Bân? Terus, terus, mari. Marilah. Siapa yang cinta pada nabinya? Ta' nang mandi ghellâ' aku. Iya, ya. Ya. Bener-bener ya. Coba. Tellu gas ya, puter, puter. Puter nih. Seperti. Gas. Sapu jagat. Ada lopot sapu jagat. Sapu jagat. Lopot, guys. Ada ta' kenning, guys. Los, los, guys. Sekenning sadhuri. Satu. Mana, mana? Mana, mana? Duh. Ya. Bân rè dâ' iyâ, ko' masang rèya, dâ' iyâ. Malè rèya pakowabi dâ' enna'. Sret. Pakowabi dâ' enna', Bang? Dâ' enna' dâ' iyâ. Oh. Wis. Suasana, guys. Udah, guys, lopot, guys. Ini, guys, tukang tongkon neng bini, guys. Kok ada, kok ada. Oh, mending kendaraan. Oh, jhâ' bulung laèn. Bulung aku, Bos. Ya, oh, ayo karpet ya. Nyaman, guys. Waalaikumsalam. Iya, Makkah hadir. Buka mandi, Kak. Tahu, Bang. Samaan. Iya. Semarang hadir. Adâ' nangghâ masa ta' è-tren, è-tren so bintang boneka. Makkah hadir, siap. Gimana? Anu, nah. Ya. Adâ' la, sorry. Eh, Bapak Basturi. Heri apa? Haji Heri. Iya, Abah Heri. Hah? Abah Heri. Iya, anu, can matè. Meninggal saya dengar. Orang tuanya Heri, Haji Heri, siapa? Iya, Abah Heri. Siapa sih? Si WA, Abah Hasan. Hah? Tahu. Arab. Mekah. Iya. Abah Hasan. Ya. Payah. Saya dengar kabar Haji Heri tadi malam. Iya, Abah. Betul. Tapi Abah Heri gak bisa pulang. Tetap di rumah, Abah. Ya, Di. Yo, col, yo, col. Siapa? Tapi nyoro. Sino? Molè la sino. Molè la. Hah? Molè. Molè la, kabbhi. Jaket mau dilepas, guys. Ta' kèra ojhân, ya, pun berguna. Bâdâ dong, bâdâ siapa? Bâdâ Petra. Petra. Mon tadâ' kok mèghâ. Ah, mèghâ. Gak Petra. Ah, molè ada. Ya, kok mèghâ kok, ta' nyamana rezeki kok. Kan mencoba Rusdi, bânnè anu, burung, ya, Rusdi dia nak. Ya, bro. Saya, bro, yang megang, bro. Ya, Bang Dimas, Doki the best, ini yang pegang live-nya. Masa? Wah, the best ini. Wawancara tangguh. Mako mi, kok ya? Ta' nyamana rezeki, ya, Pak. Penting, Pak. Ya, bagi Bapak, ya, bagi Bapak, ya, ya. Arapa bânnya' gengko? Kok mi, kok nang rezeki, Pak. Doki the best. Kayak 11 tadi dah. Mon è roma terus kita terus. Hah? Bener ya, Bunda, Bang? Aduh, Ding. Aduh, kuliah. Angin. Lemak ah. Tong ada. Bos, sè dâ' iyâ sè bagus, bâ'na sasoro è romana. Bâbân ta' la bâdâ bâjâr. Mènta, bi' ko' sè mènta'aghi. Cuaca lagi hujan. Cuaca lagi mendung hujan ini. Cuaca lagi hujan. Bân dimma jhâ' sè potè, Mas, ta' sambi sapèna. Sambi sè Minion, la jhân bintang boneka, Mas. Untuk Mas Afrido. Mas Gagak Rimang hadir, terima kasih. Imron Pale, terima kasih sudah bergabung. Assalamualaikum. Hujan, guys. Bân mandi ojhân, Di. Hujan, guys. Tidak memungkinkan untuk live streaming, guys. Mohon maaf, guys. Hujan, guys. Kita hentikan live streamingnya, guys. Oke, guys. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, guys.